Partidu KHUNTO rejeita fasilita sidadaun estranjeiru na'in-rua ne'ebé hetan asesu ba kartaun eleitorál Timor-Leste nian. Adjuntu Sekretáriu-Jerál Partidu KHUNTO, Zeto Patrício, hato'o asuntu ne'e liga ho sidadaun Indonézia feto na'in-rua ne'ebé deteta lori kartaun eleitorál Timor nian tuir hela kampaña eleitorál Partidu CNRT nian iha postu Maliana, kinta-feira loron 11 fulan Maiu tinan ne'e, ne'ebé deskonfia Partidu KHUNTO mak fasilita sira. Adjuntu Sekretáriu-Jerál Partidu KHUNTO, Liceto Patrício, hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa iha atribuisaun boletin de votus ba munisípiu sira iha STAE Caicoli, Dili, sesta-feira loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir nia, Zeto Patrício deskonfia ida-ne'e la lójika, tanba STAE mak print out kartaun eleitorál ne'e, la'ós partidu polítiku i partidu la iha relasaun totalmente. No ema ne'ebé mak hasai kartaun eleitorál ne'e, sira mak iha prosedimentu espesiál ba ida-ne'e, STAE mak hatene ida-ne'e, ne'ebé la iha ligasaun ho partidu polítiku. Lójika la responde tiha. Lojikamente la responde. Sasán ne'e mai husi STAE mak print out kartaun eleitorál. Iha relasaun sira ho partidus polítikus? Ne'e la iha relasaun totalmente. I ema ida atu hasai nia kartaun eleitorál, iha prosedimentu espesiál ba ida. Ne'e STAE mak hatene, partidus polítikus la hatene. I buat seluk, agora hatete katak mana na'in-rua ne'e, loloos, polísia ho CNE bá kaer ona. Tanba sira na'in-rua sidadaun seluk, mas só mai halo fali kampaña iha Timor. Ne'e labele. Ne'e labele. Atu hatete liafuan aat uitoan karik dehan katak KHUNTO anti-autonomia. Mas loos ne'e mak ami KHUNTO hadomi timoroan tomak, Timor ukun an sé de'it mak ema timoroan mai faz parte husi Timor ida-ne'e. Labele lori mentalidade uluk 99 ba kraik nian. Gosta hamutuk ho TNI estraga timoroan. Agora mai fali Timor atu soran Timor. Ne'e labele. KHUNTO konsidera ne'e labele. Ne'e la loos. Ne'e polítika má-fé, ne'e la di'ak. Iha ema balu ke dala ruma iha. Jadi, deskulpa, iha CNRT nia laran. Ke iha relasaun hela ho ita-nia maluk sira mai Indonézia. Lori mai halo polítika ida-ne'e. Ne'e la di'ak. KHUNTO la permite, KHUNTO la iha asesu, KHUNTO la iha buat ida ho kartaun eleitorál. Nusá mak dehan KHUNTO mak halo fali? Partidus polítikus. Kartaun eleitorál ne'e servisu STAE nian. Ne'e sira mak hasai kartaun eleitorál, nusá mak tenke mai KHUNTO? Entaun, ami sujere ba PNTL, ba imigrasaun espesiál. Servisu hamutuk CNE ne'ebé agora toma konta ba eleisaun. Kaer mana na'in-rua ne'e. Kaer sira na'in-rua. Tanba sira na'in-rua sidadaun Indonézia, mai halo kampaña Timor-Leste. Ne'e kontra lei. Kaer sira na'in-rua, investiga. Sé mak fasilita sira hodi halo kartaun eleitorál? Ne'e labele. Partidus polítikus atu asegura nasaun. La'ós partidus polítikus atu fasilita fali ema seluk estranjeiru mai halo fali kampaña Timor. Ne'e labele. Favór CNE, polísia, imigrasaun, tenke haree asuntu ne'e. Kaer, kaer la feto, mana na'in-rua ne'e. Kaer para investiga. Zeto afirma, tuir loloos sidadaun estranjeiru na'in-rua ne'e, PNTL ho Komisaun Nasionál Eleisaun kaptura ona, tanba sira na'in-rua ne'e sidadaun husi nasaun seluk, maibé sira bele bá tuir kampaña iha Timor-Leste. Nune'e nia dehan, Partidu KHUNTO la permite ho kartaun eleitorál ne'ebé la iha razaun atu deskonfia KHUNTO halo kartaun eleitorál ba sidadaun estranjeiru na'in-rua ne'e. Zeto informa, partidu polítiku liuliu KHUNTO ne'e atu asegura nasaun, la'ós atu fasilita fali sidadaun estranjeiru mai hala'o kampaña iha Timor-Leste. Reportajen Celestina Falo, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.